Magazyn stanowi kwadrat o boku mającym długość 17 cm. Artykuł znajduje się na rozkładzie dwóch sąsiadujących ze sobą stron. Są to strony nr 54 i 55. Po lewej stronie w górnym lewym rogu znajduje się prostokątna ramka z krótkim hasłem. Tylko posłuchaj. Autorem tekstu jest Wojciech Sternicki. Tytuł zapisany został ozdobną czcionką w kolorze czarnym. Brzmi Renesans winylu. Tytuł od tekstu został oddzielony grubą, czarną linią, która w połowie długości została przerwana, a w pustej przestrzeni umieszczono piorun w pozycji horyzontalnej w kolorze pomarańczowym, który nawiązuje do wzoru pioruna będącego elementem identyfikacji graficznej projektu Redakcja BB. Pod kreską pogrubioną czcionką zapisany został wstęp do tekstu o treści. Każdy wie, jak wygląda płyta winylowa. Winyl to zapach, obraz i dźwięk. To magia minionej epoki. Często powrót do lat młodości. Kręcący się talerz przywołuje wspomnienia. Poniżej wstępu znajduje się tekst artykułu, który został zebrany w 4 równolegle rozmieszczone na stronie kolumny. Jedna kolumna znajduje się na drugiej stronie, po lewej stronie grafiki. Koniec tekstu został oznaczony graficzną, czarną kropką na końcu ostatniego zdania. Po prawej stronie znajduje się grafika w formacie kwadratu, zajmująca 3/4 strony. Autorką grafiki jest Gabriela Królicka. Grafika jest czarno-biała. W lewym górnym rogu widać staromodny gramofon, z którego niczym muzyka wylatuje do góry 5 linii, które zakręcają w dół i łączą się z dużą czarną płytą winylową, która znajduje się na środku grafiki. Winyl jest 2 razy większy od gramofonu. Linie, które łączyły gramofon z winylem, lecą dalej do różnych instrumentów w dół, po jednej linii na instrument. Od lewego dolnego rogu są to saksofon, perkusja, fortepian, gitara akustyczna, skrzypce i flet. Treść artykułu brzmi: Historia płyty winylowej miała swój początek w 1932 roku w USA. Od tego momentu nośnik dźwięku wprowadzony przez wytwórnię RCA Victor zdominował muzyczny świat. Lata 80. to stopniowy spadek popularności czarnego krążka. Pojawiła się praktyczna, tania i mobilna kaseta magnetofonowa. Współistnienie czarnej płyty i kasety trwało do lat 90. Od tego momentu winyl zniknął niemal całkowicie, przegrywając konkurencję z płytą kompaktową. Jako relikt minionej epoki stał się nieopłacalny, a jego los podzieliły gramofony. Pojawiło się przekonanie, że czas winyli dobiegł końca. W drugiej dekadzie XXI wieku obserwujemy powrót czarnych krążków. Równocześnie ogromną popularność zyskują nośniki cyfrowe. To one zaczęły wypierać nieśmiertelny kompakt, lecz nie mogły konkurować z jakością dźwięku z płyty winylowej. Stopniowo zaczęto przypominać sobie o dawnym nośniku. Miłośnicy muzyki uznali, że w winylu nie zawsze chodzi tylko o dźwięk. To pamiątka po tym, co było, świadek minionych muzycznych epok i dawnych zespołów. Czarne płyty wraz z dużą okładką były od zawsze niezwykle zachęcające, nierzadko będąc przy tym małymi dziełami sztuki. Przykładem tego są zewnętrzne koperty albumów Pink Floyd autorstwa Storma Thorgersona, które przeszły do legendy popkultury. Renesans tego nośnika dźwięku sprawił, że każdy szanujący się artysta wydaje dzisiaj swoje albumy również na winylu. Chce być na czasie i sprostać oczekiwaniom wymagających fanów. Niezwykłe jest to, że czarne krążki, które kilka lat temu można było kupować za bezcen, dzisiaj osiągają na rynku niebagatelne sumy. Warto zauważyć, że stare płyty Czesława Niemena albo breakoutów kosztują powyżej 100 zł. Również albumy z lat 80. zyskują na wartości. Każdy zna zespół Dżem, ale nie wszyscy wiedzą o tym, że ceny winyli tej grupy sięgają 300 zł, a niektóre wydane w małym nakładzie nawet 1000 zł. Mimo wznowienia wielu płyt winylowych, pierwsze wydania drożeją. Warto zatem przejrzeć swój domowy zbiór i sprawdzić, czy nie skrywa drogocennych perełek. Winyle to nie tylko słuchanie muzyki. Ich powrót przyczynił się do powstania wielu inicjatyw, począwszy od muzeów po kluby, antykwariaty i sklepy handlujące gramofonami. W Bielsku-Białej mamy ich kilka. Najbardziej znany wśród kolekcjonerów czarnego krążka jest antykwariat muzyczny Winyl 1 przy ulicy Konfederatów Barskich 8/2 z wieloletnią tradycją i charyzmatycznym właścicielem Janem Witkiem. O panu Janie krążą legendy. Można powiedzieć, że jest najlepszym archeologiem wśród znawców winyli. Zbieranie muzycznych okazów zaczął w 1968 roku, zaraz po zdanej maturze. Od końca lat 70. prowadził klub muzyczny Best, w którym promował muzykę na wiele sposobów. Animował spotkania z artystami i prezentował płyty.
Od wielu lat krzewi kulturę winylową, organizując w antykwariacie 2 razy w miesiącu giełdy czarnych krążków. Do tego miejsca przybywają klienci z różnych stron Polski i z zagranicy. Można tam odbyć wiele interesujących rozmów oraz poznać prawdziwych znawców tematu. Kiedy miałem 7 lat, tata kupił mi tam moją pierwszą płytę, składankę największych przebojów Boney M. Od niej zaczęła się moja przygoda z czarną płytą. Innym miejscem wartym odwiedzenia jest Vinyl Goldmine przy ulicy 1 Maja 36/3. U pana Grzegorza można kupić gramofon i podzespoły do niego. Kolejny przystanek to Spirala Cafe przy ulicy Przechód 1, gdzie można wypić pyszną kawę i wysłuchać przy tym niejednej płyty. Trzeba z uznaniem przyznać, że jest spośród czego wybierać. Twórca tego miejsca potwierdza, że inspiracją do jego powstania była chęć stworzenia przestrzeni, w której można słuchać muzyki z prawdziwego nośnika, a nie jak jest to często spotykane z playlisty w streamingu. Winyle zawładnęły również światem mody i sztuki. Przykładem są różne kreatywne formy ich użycia, np. zegary ścienne, obrazy wykonywane z elementów płyt. W internecie funkcjonuje ponadto wiele firm handlujących tylko winylami. Wizerunek gramofonu i płyty jest często wykorzystywanym wzorem w projektowaniu odzieży. Razem z powrotem płyty odrodził się przemysł produkujący gramofony. Marki istniejące od wielu lat ponownie wprowadziły je na rynek. Oprócz dawniejszych producentów pojawili się nowi. Warto wyróżnić tu reaktywowaną brytyjską firmę Rega oraz austriacki Project. Sprzęty obu marek cechują się wysoką jakością wykonania. Łączą proste rozwiązania z przystępną ceną. Na zakończenie warto dodać, że winyl to nie tylko nośnik muzyki. Osobom, które pamiętają czar świecącego stroboskopu, wirującego talerza, jednym słowem, niepowtarzalny klimat, nie trzeba tego tłumaczyć. Tym, którzy chcą to odkryć, polecam wziąć płytę do ręki i rozpocząć przygodę. Miłego słuchania, powodzenia!